Chers spectateurs de la tragédie humaine, ils ont cru qu'ils pouvaient éteindre ma lumière, comme on écrase une flamme vacillante sous un pied de fer. Ils ont brandi leur pouvoir, pensant qu'il suffirait à me plier, à me faire sombrer dans l'obscurité. Mais oh, comme ils se sont trompés. Chaque assaut qu'ils ont lancé n'a fait qu'alimenter le feu, attisant les braises de ma révolte. Leurs tentatives étaient comme des gouttes d'eau sur un rocher, vaines et dérisoires, tandis que je me tenais là, inébranlable et lumineux, un phare dans la nuit. Ils se sont perdus dans l'illusion de leur domination, croyant que le pouvoir était une arme qu'ils pouvaient manier à leur guise. Ils ont construit des murs autour de moi, pensant qu'ils pourraient me confiner, me faire disparaître dans l'oubli. Mais ces murs, oh, ces murs sont devenus leur prison. Chaque mot, chaque geste qu'ils ont utilisé pour me rabaisser s'est retourné contre eux, comme un boomerang chargé de leur propre arrogance. Ils n'ont pas vu que leur propre obscurité les engloutissait, les étouffait dans un silence assourdissant. Regardez les conséquences de leurs actes. Les ombres qu'ils ont créées ne dansent pas autour de moi, mais les enveloppent, comme une marée noire qui engloutit ceux qui ont cru pouvoir me réduire au silence. Ils sont perdus, errant dans un labyrinthe de leur propre fabrication, incapables de trouver la sortie. La lumière que je porte en moi est un flambeau qui éclaire les chemins tortueux qu'ils ont choisis, révélant la vérité crue et sans phare de leurs actes. Et quel spectacle c'est, de voir des géants s'effondrer, de voir leur cœur se fondre sous le poids de leur propre mépris. Ils ont voulu écraser une flamme, mais ils ont allumé un incendie. Chaque sourire moqueur, chaque ricanement, chaque acte de cruauté est devenu une pierre sur leur chemin, les faisant trébucher et tomber dans le vide qu'ils ont eux-mêmes créé. Ils n'ont pas compris que la lumière ne se soumet pas. Elle s'adapte, elle se renforce. Alors, je me tiens ici, au milieu de leurs ombres, une présence indomptable. Ils ont échoué dans leur quête de pouvoir, car ils ont oublié une chose essentielle. La lumière ne se mesure pas en intensité, mais en résilience. Je suis ce que vous craignez le plus, et ce que vous redoutez le plus, c'est que votre propre obscurité vous engloutisse. Vous avez tenté de me réduire à néant, mais c'est vous qui êtes désormais englouti, les yeux rivés sur l'abîme que vous avez creusé. Regardez autour de vous. Chaque ombre qui se dessine sur le mur de votre réalité est le reflet de vos choix, une mosaïque de vos erreurs. Vous avez semé le vent, et maintenant, vous récoltez la tempête. Vous êtes les architectes de votre propre désastre, et je suis le spectateur amusé de votre chute. Vous avez voulu éteindre ma lumière, mais je suis devenu le chaos que vous ne pouvez maîtriser. Votre arrogance a ouvert la porte à votre propre destruction. Alors, continuez à errer dans les ténèbres que vous avez créées. Je suis ici, inébranlable, une flamme éternelle dans la nuit. Vous avez tenté de m'étouffer, mais c'est vous qui vous êtes perdu. La lumière persiste, et elle se nourrit de votre désespoir. Vous êtes englouti dans les ombres, et moi, je suis la lumière qui brille plus fort à chaque échec que vous infligez. Ah, l'arrogance, cette bête immonde qui dévore ceux qui se croient invincibles. Ils ont cru, ces prétentieux, qu'ils pouvaient jouer avec le feu sans jamais se brûler. Dans leur quête insatiable de pouvoir, ils ont dressé un échafaud de mensonges, pensant y ériger un trône sur lequel ils régneraient en maître. Mais cette arrogance, comme une marée montante, a fini par les engloutir, et le trône s'est transformé en cercueil. Le moment décisif, ce fut comme un coup de tonnerre dans un ciel serein. Ils étaient là, ricanant, persuadés que rien ne pouvait les atteindre. Ils ont tendu la main pour écraser ma lumière, mais en ce faisant, ils ont ouvert la porte à leurs propres ombres. Ce jour-là, ils ont appris ce que signifiait véritablement la faiblesse. Celle qui se cache derrière un sourire condescendant, celle qui se nourrit de l'illusion de contrôle. Ils n'ont pas vu venir la tempête qu'ils avaient eux-mêmes déclenchée. Et quelle prise de conscience! Comme une cloche qui résonne dans le silence, leur réalité s'est effondrée, laissant place à un écho de désespoir. Ils ont compris que leur propre arrogance était la flamme qui consumait leur fondation. Les murs qu'ils avaient construits pour me confiner n'étaient que des miroirs, reflétant leurs propres démons. À chaque pas, à chaque décision, ils se sont découverts liés par leur propre chaîne. Oui, leur pouvoir, loin d'être une armure, était devenu une prison. Regardez la lumière persistante en moi, cette flamme qui refuse de s'éteindre. Elle brille avec l'intensité d'une étoile dans la nuit, illuminant les recoins sombres de leur échec. C'est une lumière qui ne se plie pas, qui ne se soumet pas aux caprices de l'orgueil. Non, elle danse, elle tourbillonne, se nourrissant de leur mépris. Chaque assaut qu'ils ont tenté de porter m'a rendu plus fort, plus ardent, et maintenant, je suis le feu qui dévore les vestiges de leur arrogance. Ils se sont crus invincibles, mais la réalité, cette maîtresse implacable, ne se laisse jamais berner. Elle se tient là, dans l'ombre, attendant son heure. Les conséquences de leur choix commencent à se dessiner, comme des ombres sur le mur d'une nuit sans lune. Chaque acte de cruauté, chaque tentative de me réduire au silence, résonne comme un gong, annonçant leur propre déclin.
Ils sont désormais des marionnettes, tirées par les fils de leurs propres erreurs, dansant sur la mélodie d'un destin qu'ils ont scellé. Oh, comme le temps est un dieu impitoyable. Ils révèlent les vérités que l'orgueil tente d'étouffer. Leur choix, gravé dans l'étoffe du tissu de l'univers, se retourne contre eux comme un serpent se mordant la queue. Leurs illusions se dissipent, et ils se retrouvent face à face avec leurs démons, les ombres qu'ils ont créées. Ce qu'ils n'ont pas compris, c'est que la lumière, même la plus faible, peut percer l'obscurité la plus épaisse. Et maintenant, ils sont perdus, errant dans le labyrinthe qu'ils ont tracé. Leur certitude se dérobe, et ils réalisent trop tard que la flamme qu'ils ont voulu éteindre est devenue un incendie. La lumière en moi ne se contente pas de survivre. Elle s'épanouit, elle se nourrit de leur tristesse, de leur désespoir. Ils ont voulu contrôler, mais ils ont été contrôlés, devenus des ombres dans un monde qu'ils ont eux-mêmes assombri. Ils ont essayé de me plier, mais c'est leur propre arrogance qui les a brisés. Ils ont semé le vent, et maintenant, ils récoltent la tempête de leur propre création. La lumière continue de briller, inébranlable, et moi, je suis ici, attendant que le rideau se lève sur leur chute. C'est un spectacle que je ne manquerai pas, un ballet tragique où les ombres dansent, et où les vérités se révèlent, implacables. Ah, le pouvoir, ce poison sucré qui coule dans les veines de ceux qui se croient au sommet du monde. Ils se dressent là, avec leur couronne de fer, persuadés que le contrôle est la clé de leur grandeur. Mais, à chaque pas qu'ils font sur ce chemin semé d'illusions, ils s'enfoncent un peu plus dans un puits de solitude. Le pouvoir corrompt, oui, mais avant tout, il isole. Comme un roi enfermé dans son château, ils se sont construits des murs autour de leur cœur, croyant que la distance les protégerait des faibles. Mais ce qu'ils ignorent, c'est que ces murs deviennent des prisons. Regardez-les, ces géants aux pieds d'argile, se perdant dans un dédale d'orgueil. Ils croient que leur position les élève au-dessus des autres, mais en réalité, elle les coupe de l'humanité. Chaque regard qu'ils portent sur ceux qu'ils méprisent les éloigne un peu plus de la lumière. Les rires et les sourires deviennent des souvenirs lointains, étouffés par le rugissement de leur vanité. Ils se sont entourés de courtisans, de flatteries, d'un écho vide qui leur renvoie une image déformée de leur grandeur. Mais au fond, il n'y a que du vide, un abîme de solitude. Et là, dans ce vide, la souffrance prend racine. Elle se faufile, se glisse entre les fissures de leur âme, transformant leur douleur en une force sourde. Ils pensent qu'infliger de la souffrance aux autres les élève, mais en réalité, chaque blessure infligée leur revient comme un boomerang. C'est un cycle sans fin, où la douleur se transmet de l'un à l'autre, un écho d'un cri silencieux qui résonne dans les ombres. Ils s'illusionnent, croyant que la domination est la clé de la puissance, mais ils ne voient pas que leur règne s'effrite, comme du sable entre leurs doigts. Le pouvoir n'est pas une bénédiction, c'est un fardeau. Ceux qui l'exercent se retrouvent souvent piégés dans un labyrinthe de leur propre création. Ils se voient comme des marionnettistes, tirant les ficelles de la vie des autres, mais ils ne réalisent pas qu'ils sont eux-mêmes des marionnettes, manipulés par leurs propres désirs. Leurs actions créent des vagues, et chaque vague les pousse plus loin du rivage de l'empathie. Ils s'enfoncent dans des eaux sombres, où la compassion devient un souvenir évanescent. Le temps, ce juge implacable, observe silencieusement. Il attend, patient, que les vérités cachées émergent de la brume de l'illusion. Les conséquences de leur choix, ces chaînes qu'ils ont forgées, finissent par les emprisonner. Chaque parole dure prononcée, chaque geste de mépris, se retourne contre eux, les liant à un destin qu'ils ont scellé avec leurs propres mains. Ils découvrent alors que l'isolement est une sentence, et que dans cette solitude, les ombres dansent autour d'eux, ricanant de leur déchéance. Ah, comme le pouvoir peut être séduisant. Mais à quel prix? Ils se croient invincibles, mais leur orgueil est une illusion, un mirage dans le désert de leur propre arrogance. Ils ont voulu écraser les autres, mais en réalité, ils se sont écrasés eux-mêmes. Leurs vies deviennent des tableaux sombres, peints avec des nuances de solitude et de regret. Ils se réveillent un jour, seuls, entourés des ombres qu'ils ont créées, et ils réalisent trop tard que la lumière qu'ils cherchaient à étouffer était leur seule rédemption. Et moi, je suis là, au centre de cette tempête, observant le spectacle de leur chute. La danse entre lumière et obscurité se poursuit, et je savoure chaque instant. Car, dans cette bataille, c'est la lumière qui, malgré tout, continue de briller. Elle émerge des cendres de leur arrogance, et elle est plus forte que jamais. Ils ont voulu écraser une flamme, mais cette flamme est devenue un incendie. Et maintenant, ils ne peuvent que regarder, impuissants, alors que leurs ombres se tendent vers eux, prêtes à les engloutir dans les ténèbres qu'ils ont eux-mêmes créées. Ah, la solitude, ce spectre qui hante ceux qui ont succombé à l'orgueil. Ils se croient invincibles, encerclés par des murs de béton et des gardes du corps. Mais en réalité, ils se sont bâtis des prisons invisibles. Comme des étoiles dans un ciel pollué, leur éclat s'estompe, étouffés par la fumée de leur vanité. Ils avancent, le cœur lourd, entourés de silhouettes qui les flattent,
Mais ces ombres ne sont que des mirages, des échos du vide qu'ils portent en eux. L'isolement choisi est une danse macabre. Chaque choix qu'ils font, chaque regard dédaigneux qu'ils lancent, les éloigne un peu plus de l'humanité. Ils se croient au-dessus des autres, mais ils ne voient pas qu'ils plongent dans un abîme de solitude, un gouffre où la lumière ne pénètre jamais. C'est là, dans ce noir profond, que la souffrance s'insinue, telle une serpente glissant entre les fissures de leur âme. Ce qu'ils prennent pour une force est en réalité une faiblesse, un poison qui se répand lentement, les rongeant de l'intérieur. Regardez-les, perdus dans leur dédain. Ils infligent la douleur à ceux qu'ils jugent inférieurs, pensant qu'en les écrasant, ils s'élèvent. Mais chaque coup qu'ils portent, chaque larme qu'ils provoquent, revient à les frapper eux-mêmes. C'est un cycle de destruction, une boucle infernale où la douleur se transforme en force, non pas pour eux, mais pour ceux qu'ils ont blessés. Les cris silencieux de leurs victimes résonnent dans l'obscurité, et ces murmures deviennent des chaînes qui les lient à leur propre désespoir. La solitude, mes chers, n'est pas seulement l'absence d'autres. C'est un état d'esprit, un choix empoisonné qui conduit à l'aliénation. Ils se croient des rois, mais ce trône est fait de larmes et de regrets. Leurs couronnes, ornées de fierté, pèsent comme des boulets, les tirant vers le bas. Ils ne réalisent pas que chaque sourire qu'ils échangent devienne façade, une illusion pour masquer la réalité de leur isolement. Ils se sont coupés de la chaleur des relations humaines, persuadés que le pouvoir offre la sécurité. Mais au fond, il n'y a que le froid glacial de la solitude. Et là, dans cette obscurité, la souffrance se transforme. Elle devient une force sourde, une énergie qui, au lieu de les détruire, forge des âmes plus résilientes. Ils pensent avoir le contrôle, mais c'est la douleur qui, en vérité, contrôle tout. Chaque acte de mépris qu'ils infligent est une graine de vengeance plantée dans le cœur des autres. Le temps, ce juge implacable, attend patiemment que ces graines germent, transformant leur arrogance en une récolte amère. Ah, la justice du temps. Elle ne se précipite pas, elle s'installe tranquillement, comme un prédateur qui observe sa proie. Les conséquences de leurs choix finissent toujours par éclore, et quand elles le font, elles s'abattent sur eux avec la force d'une tempête. Ils se retrouvent face à leurs propres démons, ces ombres qu'ils ont nourries, et elles les dévorent, les engloutissent dans le vide qu'ils ont créé. Ainsi, dans ce cycle de douleur et d'isolement, ils découvrent la vérité amère. La souffrance qu'ils infligent aux autres finit par les consumeurs. La solitude n'est pas un refuge, mais une prison. Et tandis qu'ils se débattent dans les ombres, ils réalisent que la lumière qu'ils ont essayé d'éteindre ne s'est jamais éteinte. Elle brille, plus forte et plus éclatante que jamais, illuminant les ténèbres qu'ils ont tissées autour d'eux. Dans ce tableau sombre, ceux qui ont voulu écraser la flamme voient maintenant leur propre lumière s'éteindre, engloutis par les ombres qu'ils ont eux-mêmes créées. La danse entre lumière et obscurité, un ballet tragique sous les étoiles ternies par la malveillance. Dans cette lutte éternelle, l'équilibre est précaire, comme un funambule sur un fil, oscillant entre la clarté et les ténèbres. Chaque pas, chaque choix, est une invitation à tomber, à plonger dans l'abîme de l'oubli. Mais n'est-ce pas là la beauté de cette danse? La lumière, malgré les assauts, persiste, se frayant un chemin à travers les ombres, illuminant les recoins les plus sombres de l'âme. Les ombres, ces spectres que certains créent pour masquer leur propre vulnérabilité, sont des miroirs déformants. Elles révèlent non seulement la lâcheté de ceux qui les projettent, mais aussi les failles béantes de leur existence. Ces ombres, aussi menaçantes soient-elles, portent en elles une vérité cruelle. Elles ne sont que le reflet des combats intérieurs, des luttes entre le désir de pouvoir et la peur de l'inconnu. Chaque faux pas, chaque acte de cruauté engendre une ombre plus grande, un poids supplémentaire sur leurs âmes déjà tourmentées. Et là, au cœur de cette obscurité, se trouve une force insoupçonnée. La souffrance, souvent perçue comme une faiblesse, devient alors une arme, une lumière qui jaillit des profondeurs les plus sombres. C'est dans l'adversité que l'on forge les vérités, et c'est dans les ténèbres que l'on découvre la force. Ceux qui se sont crus invincibles, ceux qui ont tenté d'éteindre la flamme, se retrouvent maintenant englués dans un océan d'ombre qu'ils ont eux-mêmes façonné. Leur pouvoir, loin de les protéger, les a trahis, les laissant exposés à la cruauté de leur propre création. Mais attention, car cette danse ne se limite pas à un simple combat. C'est une célébration de la force qui émerge de la souffrance. Au milieu des cris étouffés et des larmes versées, une nouvelle lumière se lève. Elle brille d'une intensité que les oppresseurs ne peuvent comprendre. Chaque cicatrice, chaque échec devient une étoile dans ce ciel obscur, illuminant le chemin de ceux qui ont osé se dresser contre l'injustice. La douleur se transforme en résilience, et les luttes personnelles deviennent des hymnes à la victoire sur l'adversité. Et pendant que les puissants se débattent dans leurs ombres, perdus dans un labyrinthe qu'ils ont eux-mêmes construit, ceux qu'ils ont négligés, méprisés, émergent de cette obscurité. Ils dansent avec les ombres, non pas en tant que victimes, mais en tant que conquérants. Ils apprennent que la lumière et l'obscurité ne sont pas des ennemis,
mais des partenaires dans cette danse complexe qu'est la vie. Chacun d'eux devient une étoile dans la nuit, un phare pour ceux qui errent encore dans les ténèbres. Ainsi, alors que les puissants s'enfoncent dans leur isolement, ils réalisent que la force réside non pas dans le pouvoir, mais dans la capacité de se relever, de se reconstruire après la chute. Ils découvrent que la lumière qu'ils ont tenté d'éteindre ne fait que grandir, se nourrissant des ombres qu'ils ont créées. C'est là, dans cette danse tragique, que se trouve la véritable justice. Le temps, ce juge implacable, révèle les vérités cachées, laissant les ombres se dissiper lentement, exposant les vulnérabilités des arrogants. Et ainsi, au cœur de cette lutte entre lumière et obscurité, une nouvelle ère émerge. Un équilibre fragile, mais puissant, où la souffrance devient le terreau fertile d'une renaissance. Les ténèbres ne sont plus une fin, mais un commencement, une invitation à réécrire les histoires, à transformer les cicatrices en médailles de bravoure. Dans cette danse, chacun trouve sa place, et la lumière, enfin, triomphe des ombres éclatantes et indomptables. Le temps, ce spectre silencieux, avance inexorablement, dénudant les faux-semblants et révélant la vérité crue. Dans son sillage, il laisse des ruines, des souvenirs fanés des ambitions dévorantes de ceux qui ont cru pouvoir éteindre une flamme indomptable. Leur visage, marqué par l'arrogance, se transforme en masque de désespoir, alors que les ombres qu'ils ont créées s'étendent, engloutissant leurs âmes dans un abîme de solitude. Les choix qu'ils ont faits, ces pas dans l'obscurité, résonnent comme des échos dans un canyon désert. Chaque décision, chaque acte de domination, se retourne contre eux comme un boomerang, frappant avec une force qui fait trembler les fondations de leur pouvoir. Ils se croyaient invincibles, maîtres d'un monde qu'ils pensaient pouvoir manipuler à leur guise. Mais le temps, ce juge implacable, ne fait pas de favoritisme. Il expose les faiblesses, met à jour les mensonges et révèle les vérités cachées sous des couches de cynisme et de pression. Regardez-les maintenant, ces géants d'argile, s'effondrant sous le poids de leurs propres illusions. Leurs cris, jadis pleins de commandements, se changent en murmures d'angoisse. Ils réalisent trop tard que leur pouvoir n'était qu'une illusion, un château de cartes prêt à s'effondrer au moindre souffle de vérité. Leurs actions, ces coups de force, sont devenus des chaînes qui les retiennent prisonniers d'un destin qu'ils ont eux-mêmes forgé. En cherchant à écraser, ils se sont écrasés. En tentant de contrôler, ils ont perdu tout contrôle. Ah, mais quelle ironie savoureuse! Ceux qui ont tenté d'éteindre la lumière se retrouvent maintenant englués dans les ombres qu'ils ont si soigneusement cultivées. Le temps ne se contente pas de juger, il se venge aussi, offrant une justice cruelle à ceux qui ont cru pouvoir se jouer de lui. Les conséquences de leur choix les hantent, comme des spectres dans la nuit. Chaque minute qui passe est un rappel amer de leurs erreurs, une cloche qui sonne le glas de leur arrogance. Pourtant, dans ce tableau sombre, une lueur d'espoir émerge. La souffrance, ce compagnon fidèle des opprimés, devient une force. Elle transforme les victimes en guerriers, les faibles en titans. Car même dans l'obscurité, une flamme persiste, alimentée par la rage et l'injustice. Ceux qui ont été bafoués, ceux qui ont souffert, se lèvent en silence, porteurs d'une vérité que le temps a révélée. Ils ne sont plus des ombres, mais des phares, des éclats de lumière dans cette nuit épaisse. Et que dire de ceux qui se sont vautrés dans leur arrogance? Ils découvrent que le temps, avec toute sa cruauté, est également un enseignant. Il leur montre le prix de leurs actions, la somme de leurs choix, et la solitude qui accompagne la quête insatiable de pouvoir. Ils se retrouvent isolés, entourés d'ombres qui chuchotent leurs échecs, des murmures qui résonnent comme des chants funèbres. La solitude, ce fardeau qu'ils ont choisi, devient leur seul compagnon. L'orgueil, ce poison délicieux qu'ils ont ingéré, les laisse désormais assoiffés de connexion, mais incapables de tendre la main. Ainsi, le temps n'est pas seulement un juge, mais aussi un miroir. Il reflète les vérités que chacun souhaite cacher, dévoilant les cicatrices laissées par leur lutte contre la lumière. Les puissants, assis sur leur trône de mensonges, réalisent qu'ils sont désormais des prisonniers de leur propre création. Ils ont nourri les ombres, et ces ombres, à présent, les dévorent. Alors, que reste-t-il? Un avenir incertain, tissé de promesses brisées et de rêves avortés. Le temps continuera d'avancer, implacable, et ceux qui ont osé jouer avec la lumière découvriront bientôt que la véritable force réside non pas dans la domination, mais dans la résilience face à l'adversité. Car même les ténèbres les plus profondes ne peuvent éternellement éclipser la lumière d'un esprit indomptable. Regardez autour de vous, mesdames et messieurs, et observez les ombres qui dansent. Ces ombres, ce ne sont pas les fantômes du passé, mais les reflets grotesques d'êtres qui ont tenté d'éteindre une lumière qu'ils ne pouvaient comprendre. Ils sont devenus les architectes de leur propre perte, bâtissant des murs d'illusions autour d'eux, persuadés qu'ils pourraient emprisonner l'éclat d'un esprit audacieux. Mais à quel prix? Ils ont semé la terreur dans le cœur des autres, croyant ainsi cultiver leur propre pouvoir. Pourtant, ces graines de mal se sont retournées contre eux, comme un serpent se mordant la queue.
Leur arrogance, telle une étoile filante, a brillé un temps, mais elle s'est éteinte dans la noirceur de leur propre création. Le moment décisif est arrivé, celui où leurs cris de commandement se sont mués en pleurs de désespoir. Ils ont cru pouvoir dominer la lumière, mais ils ont nourri les ombres, et ces ombres, comme des vautours affamés, ont commencé à les cerner. À chaque pas qu'ils faisaient dans l'obscurité, celles-ci se resserraient autour d'eux, les dévorant lentement, méthodiquement. Et maintenant, ils se retrouvent face à leurs démons, ces créatures qu'ils ont engendrées par leur mépris et leur cruauté. Ils réalisent, avec un frisson d'horreur, qu'ils ne sont plus les maîtres du jeu, mais les pions d'une machination qu'ils ont eux-mêmes conçue. Leurs illusions de contrôle se dissolvent, et le poids de leurs actions pèse lourdement sur leurs épaules. Ils ont cru que le pouvoir était une couronne d'or, mais il se révèle être une chaîne de fer, serrant leur cou à chaque souffle. Ah, mais quelle douce ironie! Ces ombres, qui devaient être leurs ennemis, se sont révélées être des miroirs, reflétant leurs faiblesses et leurs échecs. Chacune de ces ombres raconte une histoire de trahison, de mensonge et de douleur. Ils sont devenus des prisonniers de leur propre arrogance, et le temps, ce spectre implacable, se rit de leur sort. Les murs qu'ils ont bâtis pour se protéger sont devenus leurs tombeaux, et chaque battement de cœur résonne comme un dernier adieu à leur rêve de domination. Mais dans ce chaos, une vérité émerge. La lumière, bien que chassée, ne s'éteint jamais totalement. Elle se cache, attendant patiemment le moment de ressurgir, alimentée par la souffrance et les luttes des opprimés. Ceux qui ont été piétinés, méprisés, trouvent la force de se relever. Ils portent en eux la flamme de la résilience, une flamme qui ne demande qu'à briller à nouveau. Tandis que les puissants se vautrent dans leurs ombres, les autres se dressent, leur cœur battant à l'unisson, prêts à embraser l'obscurité. Et que dire de ceux qui ont osé se croire inébranlables? Ils découvrent maintenant que l'orgueil est un poison, un venin qui les éloigne des autres, les isolant dans une prison de leur propre fabrication. Ils se retrouvent entourés de silhouettes spectrales, leurs anciens alliés devenus des spectres de la trahison.